Jadi, peue geupeugah lé Teungku bahwa ureuëng nyang peuturot hawa nafsu dan keinginan nafsu geutanyoe pih cukup parah, sabe-sabe diajak untuk keburukan. Hai tem bak kebaikan, kecuali dengan riyadhah, lagée-lagée nyang talatih ilée. Talatih, tapaksa, tapeuhék. Sabab pakon nafsu geutanyoe nyan ibarat daripada binatang kleuet. Binatang kleuet. Watée tahu ya trét. Ha? Hai tem ni lagée geutanyoe mé. Watée taék watée grôp-grôp beureuet geutanyoe. Ha? Kiban cit binatang kleuet nyan barô seungab jih, cara jih peuduek, peuhék. Watée ka hék ka leumoh jih, peuduek barang nyang brat-brat watée jih, ka hék ka leumoh barô tunduk. Peuduek. Peuduek. Nyang keu meunan nafsu geutanyoe geuyue, peuduek nafsu geutanyoe. Nyang beureukat pajoh bu, sikhan aré sigoe tagun, ha, peunoh kosmos, sidroe tapajoh, nyoe peukureueng. Ya, bacut-bacut lé peukureueng, bék sigoe peukureueng laju treuk. Ka payah tamé rumoh sakét. Ha, peukureueng bacut-bacut. Meunyoe geubeurokon, galak that maén HP mulai beungoh sampai malam, inoe hana watée lé. Lheueh-lheueh suluk siat tigon. Ha? Lheueh-lheueh ibadat tigon siat. Nyan barô. Jadi nafsu nyoe hék that lé geutanyoe bak tajaga.